Bir varmış, bir yokmuş. Şehrin gürültüsünden uzak, ağaçların gökyüzüne kadar uzandığı, kuşların en güzel şarkılarını söylediği bir orman varmış. Bu ormanın içinde duvarları olmayan, tavanı masmavi gökyüzünden oluşan bir okul varmış. Orman okulu. Metehan o sabah erkenden uyandı. Sırt çantasına suyunu, elmasını ve annesinin hazırladığı fındıkları koydu. Bugün orman okulu günüydü. Giysilerini giydi, sağlam ayakkabılarını bağladı ve yola koyuldu. Ormanın girişinde kocaman bir çınar ağacının altında doğa öğretmen, toprak öğretmen ve Metehan'ın arkadaşları bekliyordu. Herkes toplandığında doğa öğretmen gülümsedi. "Evet küçük kâşifler, bugün ormana misafir olmaya hazır mısınız?" dedi. Çocuklar hep bir ağızdan "Hazırız!" diye bağırdılar. Doğa öğretmen elini havaya kaldırdı. "Öyleyse görünmez kapımızı açalım, ellerimizi birleştirelim." Metehan ve arkadaşları el ele tutuştular. Doğa öğretmen havada hayali kocaman bir anahtar çevirdi ve çıt sesiyle kapıyı açtı. Hep beraber fısıldadılar. "Merhaba orman, biz geldik. Bize sırlarını göster. Biz de seni hep sevelim." Metehan o an sanki görünmez bir kapıdan geçmiş de başka bir dünyaya adım atmış gibi hissetti. Artık ormandaydılar. Toprak öğretmen elinde büyüteçlerle yanlarına geldi. "Bakın çocuklar," dedi. "Ağaçların üzerinde, toprağın altında binlerce küçük dostumuz yaşıyor." Metehan eğilip bir yaprağın altına baktı. Orada minicik, parlak bir uğur böceği duruyordu. Metehan ona dokunmadı, sadece izledi. Arkadaşı Zeynep ise yerde ilginç bir meşe palamudu bulmuştu. Birlikte ağaçların yaşını gövdelerine dokunarak anlamaya çalıştılar. Kimi ağaçlar pürüzlüydü, kimileri ise dümdüz. Metehan rüzgarın yaprakların arasından geçerken çıkardığı hışır hışır sesini dinledi. Orman sanki onlarla konuşuyordu. Biraz yürüdükten sonra yosun tutmuş yumuşak bir düzlüğe geldiler. Burası atıştırmalık bahçesiydi. Herkes çantasından örtüsünü çıkardı ve yere serdi. Metehan çantasındaki elmasını çıkardı ama yanındaki arkadaşı Emre'nin yiyeceğinin kalmadığını gördü. "Emre," dedi Metehan. "Benim fındıklarım çok fazla, gel beraber yiyelim." Emre çok sevindi. Zeynep de üzümlerinden bir kısmını onlara verdi. Ormanın ortasında kuş sesleri eşliğinde yapılan bu kahvaltı dünyanın en lezzetli yemeği gibiydi. Doğa öğretmen hatırlattı. "Çocuklar, biz ormanın misafiriyiz. Bizim yiyeceklerimiz ormana ait değil. Bu yüzden bir tane bile çöp bırakmamalıyız." Metehan ve arkadaşları her şeyi dikkatlice çantalarına geri koydular. Karınları doyunca dalları neredeyse gökyüzünü kapatan dev bir çam ağacının altına oturdular. Doğa öğretmen çantasından büyük, renkli bir kitap çıkardı. Kitabın adı "Bir Tohumun Yolculuğuydu." Öğretmen okurken Metehan gözlerini kapattı. Toprağın içindeki o minik tohumun nasıl kök saldığını, nasıl yağmurla beslenip dev bir ağaca dönüştüğünü hayal etti. Rüzgar hafifçe saçlarını okşarken masalın içinde gibiydi. Güneş yavaş yavaş ağaçların arkasına gizlenmeye başladığında dönüş vakti gelmişti. Tekrar o büyük çınar ağacının yani görünmez kapının olduğu yere geldiler. Doğa öğretmen, "Bugün bize ev sahipliği yaptığı için ormana teşekkür edelim," dedi. Çocuklar hep bir ağızdan "Teşekkür ederiz orman," diye bağırdılar. Metehan ve arkadaşları tekrar el ele tutuştular. Doğa öğretmen havada hayali anahtarı ters yöne çevirdi. Klik, görünmez kapı kapandı. Artık orman ve içindeki tüm canlılar bir sonraki ziyarete kadar huzurla dinlenmeye bırakılmıştı. Metehan eve dönerken cebinde ormandan aldığı tek bir şey vardı. Kalbindeki huzur ve zihnindeki yeni bilgiler. O gece rüyasında dev bir ağaçla konuştuğunu görerek derin bir uykuya daldı.